Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, wangalizi wa ORTC, hunu yisapvira dakika 30 hunu pvwadju na unde wakati wambani habari yatru ya huwa ya leo tarehi 28 ya mwezi wa novembre mwaha 2024. Na zingidzo muhimu ndezini, umonano wa tsanu ngiyao harimwa ye barnamaji ya APIL, ikao ina makswada ya husaidia ya mashirika yashinde yakane nguvu, huswani ya mahupanga ili ya mavuna yajue yake mengi. Ibarnamaji irongolwao Profi ikao ina makswada ya huba bahati ushababi, hupare hazi, hushinde ufanye, yo isa ingia ndziani. Habari kamili. Ha utsatu, utaalamu na ya mashindano ya biashara uhusu ya mashirika ha daraja ya twaifa, hata uwaswili harimwa daraja za dunia. Hunu zasa zingia ndziani ya huwaini na monano ushinde ufanishiha, monano wa tsanu uhusu ibarnamaji APIL ikao ina makswada ya husaidia ya mashirika yashinde yakane nguvu ya hupanga ni ya mavuna yajue yaengedze. Na ini barnamaji yahimiliwa na iwizara ya ankiba. Abderrahmane Sania wamoja na Ibrahim Mkababo wadungu mahabari yani. Unu kontsi wa tsanu wa kitekniki wahe barnamaji iparwao APIL iko ushangiria wo mkauso ye maadini ya pvanu ntsi dju hau yafanya ndrongoo zindrwadjina. Owarenga funvu harimwa mkontsi unu waonishiwa zaidi ye namna ze barnamaji zendeleao. Hazinu, luzi 70 za pvanu ntsi dju ndo wahundrao ze faida zahe barnamaji inu ili washinde wabasauwe ze hazi zahao. Nge lazimu rifanye ce qu'on appelle une marque. Wandru wafanye marque yahe ye produit ya Komori, yapvo iyo tsi ndeheni entreprise tsi ndo wadjo ihundra. Nde entreprise ka ngudjo répondre harumwa heze ndrongoo wandru wadjo hantsi ka inu ngendo yarinike sura ndjema pvondze, itsongeze produit ikena wandru wandzo waihule, apvo apvaha, eze hazi izo pia ngazifanyiwao harumwa ye programme inu. Ngapvo zandisa, nizo rihontsi ka ngazidjo udungu. Donc, yapvo rika udja leo, dje rione ezandisa ndazi, ye wawaswili ndapvi, eze problème walo nizo, mana heni sa mndru afanye ndrongoo, ngapvo zikiri, ngapvo zitsokiri. Ye barnamaji APIL igharamiwa no Umoja wa Ulaya, harimwa wo nkade wa mkataba watrulwa muhono baina yaho Umoja wa Ulaya ne ntsi ya Komori, ili ubasauwa wo mva unu. Wo mkontsi udjo udunga pvanu, unu ndo mkontsi wa tsanu waheze hazi jimla, ili ufanya mjimliso waheze hazi zaendelea harimwa le pandza laho mwaha 2024 wajau, nana uhantsi ze barnamaji za maendeleo zaho mwaha 2025. Na lekadi ya maelezo ya Salima Madali. Uhusu nukutwa ya pvili ya taarifa habari yatru unu, idara jimla ikao nde ilipvisao zinyushuru hunu watria ndziani anzima mpya ili zimali ikao nde zingiao harimwa ya masanduku yao zijue zengedze. Laini anzima yahimidiwa na iwizara ya mali ha munasaba ya huka hunu ibudget ya daula ijue najau iheye uju. Na zini sirikali waye astumaini naja mkabala wahe zimpesa shinde ziparwana ili ashashidze au atowe katu ya madeni ya mwendze ya intsi arutsena hunu iKomori ijue ikingie imikabala ya maesha ikao ya uhali kabisa makati ya mwiso yani. Mohamed Ben Said Hassan. Mabadiliho yatrilwa ha ubuwa iwanaidara harumwa imidji na imiraya inu ngeonesao ihuba ya unda na ungalia zo ikao zinge zipvirao harumwa ize biashara na ujua iheli maesha yaliyo, mana ihauona imaesha nge ya madziro. Inu nge itsongezao yentsi ipare zimali za lazimu ha utawa imadeni yaliyo na imasanduku mahuu ya idunia ili wandru washinde wangalie iheli iktiswadi idjoshinda yende uju na ka wandru washindi wawasili. Zo ndrongoo zinu ngizo possible zifanyishiwe. Zinu pia, zinu nde mishindzi ya mtukufu Raisi Azali Assoumani. Raisi haonesa ukaya karina ujua ritsodungia, ridurwa wa mishele, renda remia, ritsaha misaada, na sisi wasi wasi ridjoshinda. rifanye jitihadi yontsi pia, ili entsi yahatru ini yende usoni. Uyengeza ze nyushuru na uona ze ndzia ikao zapvira ngitsashuwao wandru wawane na imagendru ha udjua wa ikao watriao ze mbehambi na icriminalité ya ze cyber, ili ha utaza wa ikao watsaha pvelehe imali harumwa yentsi. Apvenge, ngasina fikira zindji, ngasina juhudi zindji, ngariombao Mungu, rende hodjumwa pvanu harumwa ze nyushuru izo. Utria ndziani ye fikira ya uwana na ze taabu ikao zilio harumwa yentsi inu ngetsahao wandru watrie ndziani mabadiho yanu, nayo yadjoshinda yawasili hata wandru wapare ntsi ikao idjibu imahutadjio ikao yalio muhimu. Nukutwa ngina tsi ya taarifa habari yahatru hunu ibalwa ya Huwaini hoho Mtsamdu zihazi za kunyamilia ya masuala ya staratibu za sharia na swarafa harumwa mkabala wa zi iwizara tawaswili ya madhwamana wa masiwa na utsengeleana djau ya mashirika ya kinafsi hata mashirika ya kisirikali. Na mwonano wa hazi unu ukana makuswada ya uyengedza ya maarifa ya warumishi wa imikabala yo kaudi na irongo hapo. Naripare inukutwa kaudi yapangwa wamoja na Shalan Hussein, wamoja na Mohamed Mursin. Mkentsi unu uka muhimu utsanganyisa ya madhwamana mbali na mbali, ile djohuwa ile shia ini irongolwao ndzia ya swarafa ya zimali ya za daula ya Komori. Eze ndrongoo zitsashiwao na ina moja ndini harumwa ye hadisi inu. Donc, nde mana ikao wandru pia watsanganyisiwa, et puis wadjuwe wakena connaissance na stratégie. Inu pvanu hena ministère ukana stratégie sectorielle yahao. Halafu ye stratégie de réforme finances publiques, inu nde stratégie sectorielle ya en matière de gestion des finances publiques. Owarenga fuvu pvani, wasaledza inamna waelewao mkentsi unu. Kula projet ina na umuda, warenesa na umuda ilo pvele tso andesao, ila mba juhudi ze projet zo, ze activités zilo wapvo, ndo ukamba na wa renforcer, wa réformer i finances publiques, wa renforcer, wa sécuriser i finances publiques, wa moderniser i finances publiques, bado wa sécuriser i finances publiques. Owarenga fuvu pvani wasila tsaji djuu la madhwamana. Unadjo djiviwa État waizidishe emisomo rana inu yendjeze tsena, itsike de leo tsena, sha iko wake na suivi tsena, ishindie rike apte ya ushinda ridunge ezi trongo misomo, inshallah. Pvendza zi activités zini zitsangazewa. Yaani, nyangu zi institutions connexes wa intervenir. Bate population ntsi pio, wake ukula zi activités zini pio. Mana yotso permettre wasi wa jori kani peso matso kadha, yaani sama kadha, izi ama kadha, ou bien yende jusqu'à terme. Ndeho mwambia ntuhuka, omkentsi wa suku mbili unu wandrisa mfumo tsanu ini, ukadza kifu ya Howaini, unu Ndzuwani, utsoendelea Mwali, wendo wakadze kifu Ngazidja mwezi wa Desemba. Ndzia mpya ya swarafa ya zimali za daula ya Komori ini, ingia harimwa mva wa hubasa wa Ikomori. Isuku ya dunia ya uwana, samahani, wanikao uka wa timu ningo yo isherehilwa ifumo pvili tarehi 24 ya novembre kaudi yapvira harimwa umuji wa Mtsamdu hoho Ndzuwani. Na umuhafidhu wa lisiwa, Docteur Zaidou Youssouf, pvamoja na matwabibu kaudi warenga fuvu harimwa zihazini, kila mndru atekeza zifikira zahe ili usaidia inukutwa ini ijuwe ipwenga. Unaripare inukutwa kaudi yapangwa tsena pvamoja na Shalan Hussein, pvamoja na Musadida Mustafa, pvamoja na Zena Binti. Badala ya tarehi 17 ya novembre, yaka lazimwani yendelee isherehi ini yendelea de tarehi 24 ya novembre hasibabu ya wanataabu. Sherehi ikao iyo yendelea kula mwaha. Ulawana na umudiru wa jumba la dzihiro la Hombo, bwana Ibrahim Salim Mari, zihazi zao zendre mbeli haivo ikao washindi wavungudza ihufa nyengi ya wana wadzwalao pvasa. Déjà, risipara amba harumwa 7% par rapport ya wakati wo. Rika mana rikana 29%, la 29%, ja 27%. Na la savani la harumwa 7%, 7,5%. Donc, iyo isi ritsongeza ruone amba wa hazi kama zifanyishiha, zitsongeza wa mana wa twama, ya mengo, meme sohor, toujours rizipare, na rehona amba raha, karavuka mana kwa ntrongo nyingi, ya lazima nirizirekebeshe, miva ya zana za ufanya hazi, ya miva za ustaarabu wa hazi. Harenge shabaha umudiru unu alatsaji juu la wadzalisao na wao wendrao wadzaye kula mtru ajue yahe ntrongo. Wala wao huwa manana waja wa lapitali amba waja wasikudza, waja na hasira, waja na utungu, wana halo mtru aja lapitali waja na utungu. Kona kulatsa lijini, leze wanyawe madokotera, na wanyawe kama rifanya hazi amba wantru wala wao mwendze wajao, wao wana taabu limana wajao, wao rangalie namna ya kuwasahilisha, namna ya huwarenga. Na hukana bavu na mao, rewa vulishia izi taabu na makudzeo ya weka malwali nayo. Mengoni mwa zibarnamaji za udhwamana unu wa lijumba la dzihiro la Hombo, pvanu ta mwaha 2025, de hwengedza zijitihadi za huwana, za ufariki za wana wadzwala upvasa, ne na mlahikio mwema uke harimwa lijumba la dzihiro la Hombo lini. Elekari ya maelezo ya Saltuna Jamil. Hunu monano wa hazi uhusu wa kizimbeli waka wendo kuendesewa na wenye barnamaji ya Shawiri mkabala wao zihazi zosa ziendelea na zikaza kifu na hunu mkabala wa monano unu ukaungulidza madhwamana wengi, waswani mafundi wa dini, watrangazadji, bila hudala, wapvandzi ili wanilia zihaki zistahilwa mkabala wa wantru washe na wana ba usike mafujari. Nari pare ya maelezo hena naini. Pvo rakoja ritwali namna ya nyumeni ya uka wamene introngo indro ode makadhi, wanu walo ne idini waisomesao, na wandru washe ma populaire, ama ma chanteur, na wandru wasaye kaomba ledji lahao enda hule. Ridjo rwanike i kampanyi ya husaidia riwane na zitrendwa za pewu zilo ntsiju za husu mdjuruhulo wa wana na zitaabu zihundrao wandru washe. Izo sisi rabidi rifanye apvaha ni heli mimi nilindao ndje nifanye. Ndo ukaya heni mahala ndjo udjihundra, heni mahala niko uyenshi, au handisa rangu ho dahoni, hudja harumwa ye hazi niko ufanya, hudja harumwa ze organisations za société civile, no mahala ikao mi ubakisha. Ndo usana hata nisaidie handani handani, ye mdrumshe yakene plasa hahe. Ngapvo ze mbwana zahe mdrumshe zahe na usiku, ukaya, ngaruonao ukaya mdrumshe ha windji, zila mikontsi yahe rambao de tradition ya shikomori, ne dini. Kaitsubulia hakuu, hau kaitsu nafasi yahe mdrumshe mdru katsu yi sante hakuu harumwa ye société. Yapvo ndo ukaya, heni mbapvanu ndjo ukaya, niwanie mdrumshe yake ne place hahe. Mimi, komba yahangu ya mdrumshe na mwana mtiti inu kaidjandisa leo. Wala inu ntsuifanya ha ntsabuho, hau bahari mi artiste ngamrengo thème niheze sha inu vécu. Ngamwirengo nidungie niwane, hasibabu de maesha mimi naenshi. En tant qu'orpheline, na kabula, ratsukana ma parents, raka udjilela dasi hawasi, yapvo ngamwonao kapvo rienshi ndrongo zindji, kao wandru kwadjabidi wazienshi. E conseil nadjo nika mdru pvoko nge victime wa eze violence, tsidjo handza nimwambie yarongowe. Lo ndele dalao la mwando. Eka ufanyo ze ndrongo kudjarongowa, kapvatsi mdru yadjo paro imaginer ka eze ndrongo izo zihundru. Ngapvo ze centre d'écoute na muzise, mdru yehundrwa ni ndrongo zakelo, na uzise yadjuwe. Yende harumwa centre d'écoute, yende yaishiliwa yarongowe, yeka ngapvo za upoursuive, wandru wao wapoursuivelwa. Itarehi 18 ta uwaswili tarehi 21 ya novembre ikao nde yapvira nde waendelea hoho Abu Dhabi, iforum irongolwao Réseau Arigato International ikao ikana makswada ya uhafadhwi wana wa leo ili ushinde uparane meso ndjema ya amani. Na madhwamana wa lishama la GNRC ikao nde wakola ikintsi mkabala wao wasieledza he namna inu. Rika rilalikiwa, délégation kamili, ndami coordinateur, rikana na fundi wa dini, na mwana, na mnaidjana. Donc, apvo rika wandru wane rahenda harumwa ye shughuli iyo. E muhimu, iyo nde usherehi za kibinadamu, harumwa ulemengu. Mana pvanu hunu rifanya hunu, pvasherehilwa, pvafanya hata pvahaza nungo ngizo, ngapvo activités zifanywa sha sisi rikana rasherehi, ani ulemengu. Apvo, ulemengu wahe dunia pia ukaiho, ukapvo, wana wao, warengwa watrilwa harumwa atelier, harumwa shiwanda sha ntsu ndraru, ili watwalii, ewo, wo wana ngwafikirio dje, e namna djushinda riwaundiye dunia ya hifadhwi yahao, ili ridjibu ula mparo wahao. Hauka wana ndo wapara, wana wamba l'enfant appelle, apvo e mwana hapara, e mwana halemewa, e mwana ngudjuruhilwa, e mwana ngutabishiwa, mdrumshe ngu taabishiwa. Apvo e forum hisa, pvwatolwa déclaration d'Abu Dhabi. Ifanyiwa, déclaration d'Abu Dhabi, ifanyiwa, pvwadzima e prince mu Abu Dhabi yakapvo, na si makongomanyo rekapvo, ni madhwamana wahatru wahe ONG yahatru ambao Arigato International GNRC wakapvo. E déclaration iyo ngaridjao rifanye hazi, hamwe maha mitsanu idjao, sa iyo hamwe forum ya fukare, djerende raone e mavuna ya roha. Apvo ze ndrongoo zambwa hamwe déclaration d'Abu Dhabi. Apvo ngaridjo rifanye hazi hamwe ze thématique ndraru izo. Heni mwaha, rishinde réaliser ndrongoo, hauka ngarandzo ye mwana yahifadhwihe ne mabaya, ngarandzo ye mwana yahifadhwihe ne ze conflit, ngarandzo ye mwana yahifadhwihe ne ze problèmes za ulanga, ze accidents zidjiriyo, ngarandzo ye mwana yahifadhwihe ne ze mbuliyo, ne ze viol, ne ze twabia mbi. Donc, apvo izo ngaridjo ritsanganye ne sirikali, ngaridjo ritsanganye ne ministère du genre, ritsanganye ne délégation des droits de l'homme, ritsanganye ne heni mdru ikao nge concerné, rifanye hazi pvwadzima, ili riundriye mwana bundo djema la hifadhwi yahe. Lishama tsi la sirikali lirongolwao ONG CAP nde wapara libambu la handra uhusu ya mashindano ya utia amani hususwani yo kaudwa itia harumwa mraa wa Magudju harumwa umuji wa ezi wa Moroni. Na hunu ya mahafali yafanyishiha nde ho Abu Dhabi harumwa umuji wa ezi wa Emira. Narivulishie habari yangina tsena namna inu. Donc, projet yo rifanya mo mraa wa Magudju, ika yo projet pilote, karitsuamba ka Magudju ngwamanao, hau kwatsumana, hau rambe ka mraa mdru wa djingo wamanao kwatsumana, sha umani unu wa henu usiku, ngaruwenshio. Donc, mrani hatru Magudju, ika ndo pvalo siège ONG CAP, ika wona mashababi ra watsungwa wa iho Magudju, wafanya projet, hauka mraa kweli ukana na problème, ili wasaidie wandru walona ze problème mrani, watsanganyihane, wahadisi, wafanye amani. Iyo nde djo tsongeza ula mraa. Watoto wafanye projet iyo, wagabili madja ambao dialogue, ngando mkontso ndo hadisi, wagabili madja ambao réconciliation, na éducation à la paix, c'est-à-dire ndo usoma ye amani, ili wandru waduka pvwadzima, heni sa wadjoka problème olu ya uwana, na udezana, sha wandru wakentsi, wandru wahadisi, ili wandru watsahe mashawiri. Donc, rihundre prix ya handa, harumwa e concours iyo Abu Dhabi, ritrende ya Jordanie na Libye, la, Liban, pardon. E prix tolwa Abu Dhabi, ngarilindao idje, eke prix yo idja, o watoto wafanye projet, ndo wadjoka nda wandjia pvaha sur le terrain, izo wahamba harumwa ye projet, waziréaliser concrètement o mraa wa Magudju. Ikao ngayidjoka exemple, hamwe miraa ya saya tsena. Ya madhwamana wa i barnamaji ya i PNLP iwanao na uwade wa i PALU ha mshirikiano na madhwamana wa i daula ya Chine hunu waonana hoho Moroni pvamoja na matwabibu ha ujumlifu wao ili hunyamilia itaratibu itsodja uitulwe ndziani ili uhashirisha wakazi harimwa imbwana ya huwana na ipaludisme harimwa intsi. Abderrahmane Sania pvamoja na Ibrahim Kababo wadungu mahabari yanu. Uwade wa nderema uhafilisha kabisa ye madhwamana waho unono. Hele suala linu, ye barnamaji iko hashirisha no mwaneno uwade wa nderema unu, watayarisha mkontsi pvwadzima ne matwabibu, yili ya utsaha shawiri ya uwana no uwade unu. Ne barnamaji inu yaarimiwa mali ne ntsi ya Shini. Baisho ya sirikali kwatsurantsi uwana no uwade unu harumwa ele siwa la Ngazidja, wo uwade wa nderema unu ngendao na urenga daraja. Na hunu ye matwabibu ngwaonesao utikivu wahao, holiho ye maraya kwatsurenga ze hadhari zahao. Ritsaha wanadamu warisaidie miongoni mwao le gouvernement Chine, waripvingia msaada wa mapesa, waripvingia msaada wa wanadamu, djeri na zana, djeri kipvatima na sinao, tari itowe pvali. Na wana mngidzo mbapvi, dalao lino, ngerengao le 5 et le 6 ya ho mwezi uno, edjo durege tsena le 5 et le 6 ya ho mwezi ujao, mois de janvier. Sha mdru ana hamili ntsini mwa mezi miraru, na mwana mtiti ntsini mwa mezi 6 ikamba nge hamo, en général karenge dalao lilo, haukaya nekawa warenge, udjo pviri udji complications zidjo ka ndziro, zahe hamili, au be zahe mwana baanda lo mtiti. Zitanabahilwa yauka, mengoni mwa zendjezao wo uwade wa nderema harumwa ele siwa la Ngazidja, ndo wakazi pvwatso urenga ye matsantso he namna ya lazimu. No ukosefu wa muhashirisho harumwa ye mabavu. No ushinda ho zima hata uwade wa nderema unu, ngepasao wakazi watsantsi mafuvu 30 harumwa djana. Hunu wizara ya msomo pvamoja na washangirizi wayo uhusu masuala ya taratibu na mali hunu itia ndziani umunano wa raru wao uhusu ibarnamaji ya utia wakazi harimwa miono ya hazi irongolwao Profi. Na ine barnamaji yahimiliwa pvamoja na AFD ya ntsi ya Farantsa ili ushababi washinde wasome na utumaini amba meso washinde wapare hazi wafanye. Salima Madali pvamoja na Salim Ben Abdelaziz Zarkashi. Warenge funvu wandru wontsi washangiriyao ze barnamaji mbili zinu, yaani, nde barnamaji iparwao Profi, ne barnamaji iparwao Comores Initiative. Ze barnamaji zinu zo mbili wo muhimu wahazo ndo usaidiya ye mashababi wandzo wahundre hazi, tsi bahi wawanike misomo ya ladhimu, ili washinde wadungiye ye namna ya ushinda wapange maesha yahao, ha uwana no bure. Wo mkontsi unu uruhusu warenga funvu wafanye mjimliso waheze hazi zaendelea le pvandza laho mwaha 2024, shwabaha wajau wa utwalia ye mapesa ikao nde yadjoka ugharamia ze hazi zaho mwaha 2025. Ndjuwao ye daraja gouvernement yanika ye formation professionnelle na enseignement technique, apvo izo projet pvoko ngaziwahao établissement zindji za hunu Komori, rangu Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, rangu établissement formation professionnelle, randzi lycée zindji, na réforme za programme, plus à 27 à 28 programmes za formation professionnelle ngazidjo mettre en place. Ikao ngamdjuao uka ye projet inu yo ya profit, yo ngiyo na valeur ya 21 millions d'euros wa nusu. Apvo ngamdjuao uka mapesa mendji. E projet Comores Initiative tsena, yo ngiyo na budget ya 11 millions d'euros. Apvo ze projet zo mbili, à peu près ngatsanganyao kiasi ya milioni 32 za euro. Hulawana ne madhwamana waheze barnamaji zinu zo mbili, Profit na Comores Initiative, waonesa ya ukao mwaha ujao, anzima zindji ngazidjo tilwa ndziani, ili uruhusu washinde wajibu ye mahutadjio ikao ndo yatsahao, harimwa ye mbwana ya uwana no bure hosoni mwa mashababi, na na uruhusu ye mashababi wahundre misomo ya ladhimu, idjo uwaruhusu wandjie harimwa ulemengu wa ufanya hazi. Hapvandre laganao be kabla ya ubaya mabari yatru, ndo umbani zingidzo muhimu ya waini, nde uendelea umonano wa ibarnamaji ya APIL ikao ini na makswada ya usaidia mashirika yadjo yakane nguvu harimwa mashindano ne ya mavuna yashinde yaparwane ili ukingia imihabari yao ya uhendesa ya mashirika. Ibarnamaji irongolwao Profit, ha mshirikiano ne barnamaji irongolwao Comores Initiative, ikao ina makswada ya uba bahati ushababi udjo upare hazi yo isa ingia ndziani ha mkabala wa intsi. Maboro ritsoonana tsena harimwa mfumo ukao ndo ujao, mana mkabala wangu, sikaza kifu ibarnamaji yangu ya mfumo wapvo, siku ya meso, mtsopara bana mtrangazadji wangina, atekeleze mahabari, wapvo mkabala wangu, ndaripitse kuma mwakheri na baraka, hawamena mba muda kosi wambali wapvo, ridjadunge mahabari yani, ha luha ya shiarabu. Namkwaheri. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.